Ner malä kɛ nhiam kä nath in kɔn tin ba ruac ba jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV. Bia kä mal. Banɛ lɛr mi banɛ jɛ liŋ, lɛr mi ca nöŋ rɛy wecä kä Jonglei State. Tëëkɛ ruac mi ca lat ɛ kuäärä dan in kɛp Jonglei State kɛ kui̱ gan ti ca pɛc Murleni kiɛ nɛy tin kɔn tin cɔal kɛ Jɛpɛ tin cieŋ rɛy wecä kä Greater Pibor Administrative Area kiɛ Pibor. Banɛ lɛr ɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Kɛn kɔn wä rɛydɛ go̱rɛ jɛn wä mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ, dee subscribe kä dee jɛ nyuak bä kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ wä dee lɛr ti ti dee kɛn kulɛ mal a cup guäthni tin go̱r kɔn kɛn wä dee kɛ wä thi̱n. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Nyuak jɛ ni kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wä jɛn wä bi notification bell bi jɛ tuany bä kä jɛn channel ɛmɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn bi kɔn liŋ kuäär Jonglei State kiɛ kuäär Jonglei di̱i̱t, wun mi cɔal kɛ Majup Biɛl, cɛ gaat ti ca pɛc cueer gan luɔc ji̱kiɛn rɛy wec Bor. Kɛn nɛy ti kɔn tin ci gaat cɛ kual kɛ Murleni. Ci kuäär ɛ lat ɛn ɣöö ɛn kuël kiɛ pec gan ɛ duer mi jiääk ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Jonglei State. Kä nɛy tin la naŋ kɛ gaat kɛ Murleni ɛn ɛmɔ, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ko̱n tämɛ cɛ ɛn ɛ kuäär, ba mi ce̱tkɛ ni mɔ ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy wec kä Jonglei State. Ci nɛy tin kɔn in la gaat ɛ pec kä nak na ci kɛ naath bi näk. Ci kuäär in te luäk gan pinydɛ kɛɛl kɛnɛ UNHCR wun mi cɔal kɛ William Col Col, cɛ gaat wä ka̱n kä Pibor kɛnɛ UNHCR kɛɛl kä Greater Pibor Administrative Area ci kɛn kɛ nöŋ rɛy wec Bor, cakɛ la̱t tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ la̱t dan ci kɛn la̱t kɛ ci kɛn gaat tɔ ci kɛn kɛ luɔc jɔk. Ca lat ɛn ɣöö kɛn diaal ɛ ti, mɛn dan ca nöŋ kiɛ mat kɛnɛ mal ɛn ca nöŋ rɛy wec ɛ kuäär dan pay kuany rɛy wec kä Jonglei State. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛr dan di liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nyuak ni di kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr bä kulɛ cup guäthni tin go̱r kɔn kɛ nɔ dee kɛ wä thi̱n. Bia tekɛ mal, bye bye.